A livella di Antonio De Curtis, Totò. Ogni anno il 2 novembre c'è l'usanza per i defunti di andare al cimitero. Ognuno l'ha da fare chista crianza, ognuno ha da tenere chisto pensiero. Ogni anno puntualmente in questo giorno di questa triste e messa ricorrenza anch'io ci vado e con dei fiori adorno il loculo marmoreo 'e zi Vincenzo. St'anno m'è capitata n'avventura dopo aver compiuto il tristo omaggio. Maronna, e se ce penso che paura, ma poi facette n'anema 'e curaggio. 'O fatto è chisto, statemi a sentire. S'avvicinava l'ora d' 'a chiusura e io, tomo tomo, stavo per uscire buttando un occhio a qualche sepoltura. Qui dorme in pace il nobile marchese, signore di Rovigo e di Belluno, ardimentoso eroe di mille imprese, morto l'unnici maggio del 31. O stemma cu 'a curona 'ncoppa a tutto e sotto na, sotto a na croce fatta 'e lampadine, tre mazze 'e rose cu na lista a lutto, cannele, cannelotte e sei lumine. Proprio azzeccata 'a tomba 'e stu signore nce stava n'ata tomba piccirella abbandunata, senza manco un fiore, pe' segno sulamente na crucella. E 'ncoppa 'a croce appena si liggeva Esposito Gennaro Netturbino. Guardannola e che pena me faceva, stu muorto senza manco nu lumino. Questa è la vita. 'ncapa me pensavo chi chi ha avuto tanto e chi nun ave niente. Stu povero Maronna s'aspettava ca pure all'aro munno era pezzente. Mentre fantasticava stu pensiero s'era già fatta quasi mezzanotte e i' rimanette chiuso prigioniero 'e muorte 'e paura annanze 'e cannelotte. Tutt'ad un tratto che veco 'a luntano doje ombre avvicinasse 'a parte mia, pensaie, stu fatto a me me pare strano, stongo scetato, duormo o è fantasia? Ato che fantasia, era 'o Marchese, cu 'o tubbo, 'a caramella e cu 'o pastrano, e chill'ato appriesso a isso nu brutto arnese tutto fetente cu na scupa mmano. E chillo è certamente Don Gennaro cu 'o muorto poveriello, 'o scupatore! Int'a stu fatto io nun ce veco chiaro, so' muorte o se ritirano a chest'ora? Putevano sta 'a me quasi a nu palmo, quanno 'o Marchese se fermaie 'e botta, sta vota, e tomo tomo, calmo calmo, dicette a Don Gennaro, Giovanotto, da voi vorrei saper vile carogna con quale ardire e come avete osato di farvi seppellir per via per mia vergogna accanto a me che sono blasonato. La casta è casta e va sì rispettata ma voi perdeste il senso e la misura, la vostra salma andava sì inumata ma seppellita nella spazzatura. Ancora oltre sopportar non posso la vostra vicinanza puzzolente, fa d'uopo quindi che cerchiate un fosso tra i vostri pari e tra la vostra gente. Signor Marchese, e non è colpa mia, io nun v'avesse fatto chisto tuorto, mia moglie è stata a fa' sta fesseria, io che putevo fa' si ero muorto? Si fosse vivo sarei cuntento, pigliasse 'a casciulella con tutte ste quattr'ossa e proprio me vo' di' addo' sta mumento me trasesse dint' 'a n'ata fossa. E cosa aspetti? O turpe malcreato che l'ira mi, mi raggiunga l'eccedenza? Se io non fossi stato un titolato avrei già dato piglio alla violenza. Famme vedè, pigliala sta violenza, che 'a verità, Marchè, me so' scucciato e te sentì e si perdo 'a pacienza e me scordo ca so' muorto e so' ammazzate! Ma chi te cride, ma chi te cride d'essere nu Dio ca dinto vo' capì ca simmo uguali? Muorto si tu e muorto so' pur'io, ognuno comm'a n'ato è tale e quale. Lurido porco, come ti permetti di paragonarti a me ch'ebbi natali illustri, nobilissimi e perfetti da fare invidia a principi reali? Tu qua Natale, Pasqua, 'a Epifania, tu 'o mette 'ncapa 'int'a sta cervella ca staje malata ancora fantasia, 'a morte, 'o ssaje che d'è? È na livella. Nu rre, nu magistrato, nu nu grand'ommo. Trasenno a stu canciello ha fatto 'o punto c'ha perso tutta 'a vita e pure 'o nomme. Tu nu t'ha fatto ancora chisto cunto, perciò stamme a sentì. Nun fa 'o restio, s' 'o pportano vicino, che te 'mporta, 'ste pagliacciate 'e fanno solo 'e vive. Nu simmo serie, appartenimmo 'a morte. Peccato.